Bismillahi. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 24 April 2025, limene lili Lachinayi. Nthawi zonse kulankhula kuti kumalankhulira kuchokera kuno kumuvi wa chilungamo. Ife amene tidazipereka ndithu kuti tiyende ndi Amalawi, komanso kuwapempha Amalawi kuti Amalawi, tiye tilikonde dziko lathu, tiye tilinyadire dziko lathu, tiye titope tifeyo Amalawi, tionese mkwiyo wathu posankha atsogoleri asankho, posankha atsogoleri akuba, posankha atsogoleri olephera. Ife Amalawi, maso athu nthawi zonse tiye tiyang'ane ku chipani cha UDF. Chipani cha UDF ndi chokhacho chimene chimalamulira posayang'ana mtundu, posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, posayang'ana dera. Chipani cha UDF nthawi zonse chimapezeka pamene pakupezeka Mmalawi, ndipo ndi malamulo a chipani cha UDF kunena kuti ulamulo wa chipani cha UDF sikuti nduna kapena president amene azimva kukoma, iyayi, koma Amalawi achayani ake wovota ndi amene azimva kukoma. Ndiye ife amuvi wa chilungamo nthawi zonse timabwera poyera kuliuza dziko la Malawi kuti Amalawi, ngati mwatopa ndi umphawi, mwatopa ndi kulira, mwatopa ndi madandaulo, tiyeni tsopano tiyang'ane kumene tinachokera ku ulamuliro wa chipani cha UDF. Tiye tivotere kansala wa UDF, MP wa UDF, president wa UDF. Mafumu watu onse akumpoto, maukauli, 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 maukauli. Mafumu onse achichewa, muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Mwamwenyegetu gozipaga chiyawu, tujumwishe uli, tujumwishe uli, tujumwishe uli. Mafumu onse achingoni wawa, ngoni wawa. Mafumu onse achisena, bondia, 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 bondia. Mafumu watu onse achilomo, moseriwa, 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 moseriwa. Mafumu yo, mafumu onse a mitundu yosiyanasiyana amene sitimadziwa zilankhulo zanu, mulandire ulemu ndithu. Zikomo kwambiri Amalawi. Kulankhula kumene ndanenera poyamba, tikumalankhula chokera kumuvu wa chilungamo. Amalawi, nyumba ina iliyonse, kholo lina lililonse, mfumu ina iliyonse, wamkulu wina aliyense, bwana wina aliyense, palibe amene amafuna kuti aziberedwa. Kandi mfumu mmudzi amadana ndi munthu wakuba, kaya nyumba kholo limadana ndi ana akuba, kaya ndi bwana mukungulira ntchito, bwana yenso amadana ndi kumbera. Wina aliyense dziko lino lapansi amadana ndi munthu wakuba. Komanso makolo athu nthawi zonse amamulangiza mwana kuti akhale ndi khalidwe labwino. Ndiye mwana, kholo limamulangiza mwana: "Mwana wanga, sindikufuna zakuona kucheza ndi wakuti wakuti. Iwe mwana wanga, sindikufuna nditakuona nkuyenda wakuti wakuti amene ali ndi khalidwe lakuba, ndi hule amene uja, ndi wakuba. Sindikufuna ukhale pafupi ndi iwe. Mwana iwe, ndikufuna uzakhale ndi khalidwe labwino." Nthawi zonse kholo limafuna kuti mwana wake akhale wa khalidwe labwino, akhale kuti alibe mbiri yakuba, yachinyengo, yotukwana. Amafuna kuti nthawi zonse azikhala mwana wa khalidwe. Ndiye Profesa Peter Mutharika analiuza dziko la Malawi kuti mdziko lino la Malawi, ife Amalawi, inenso ngati Profesa Peter Mutharika komanso former state president amene ali president wa dziko lino, ndifuna ndayamikira Dr Bakili Muluzi komanso Anne Muluzi chifukwa chotiberekera Amalawi ife Dr Atupele Muluzi, komanso chifukwa chomulera khalidwe labwino Dr Atupele Muluzi, komanso chifukwa chompatsa khalidwe labwino Dr Atupele Muluzi. Dr Bakili Muluzi ndi mayi Muluzi anamulera Dr Bakili Muluzi, Dr Atupele Muluzi ndi khalidwe labwino lomuuza kuyipa kwa kuba, kuyipa kozikonda, kuyipa kowatenga anthu ena ngati ndi anthu opepera, kuyipa kwa sankho. Dr Bakili Muluzi anamuphunzitsa Dr Atupele Muluzi khalidwe labwino, anamuuza kuyipa kwa kuba, anamu, ama, ana, anamu, zambirimbiri, adamuphunzitsa khalidwe labwino. Nde ndimamvetsera dzulo program ya kuti Kalinga FM, kumene Dr Atupele Muluzi amampanga interview kumeneko. Program anayamba 6 o'clock ndipo imayembekezeka ite 7 o'clock, 7, nde ite 7 o'clock. Nde chifukwa choona kuti Dr Atupele Muluzi sakupanga chibwibwi, sakudumbadumpha, akulankhula ndithu ndipo kuyankha funso lina lililonse limene amafunsidwa ndi Amalawi, mabwana alinga FM anawonjezera 30 minutes kuti program ite half past 7, chifukwa chilichonse chimene amalankhula Dr Atupele Muluzi chinali choyimirira Amalawi komanso zokomera Amalawi. Koma nkhani yanga yayikulu imene ndafuna kuti ndilankhule nanu inu Amalawi nga amene mwayimvetsera program imeneyi, pali mawu awiri amene andisangalatsa kwambiri Dr Atupele Muluzi. Pali mawu awiri amene alankhula amene andisangalatsa Dr. Atupele Muluzi. Ndiponso ngati mafumu amvetsera kulankhula kwa Dr. Bakili, Dr. Atupele Muluzi, akudziwa ndithu kuti zoonadi mdziko muno chiyembekezo chathu Dr. Atupele Muluzi. Komanso ngati asilikali ankhondo amvetsera zolankhula Dr. Atupele Muluzi, azindikiranso kuti mwa Dr. Atupele Muluzi muli utsogoleri. Komanso Amalawi 20 million ngati amvetsera kulankhula kwa Dr. Atupele Muluzi, aziwadi kuti Dr. Atupele Muluzi ndi chiyembekezo chathu. Komanso polisi yathu ngati yamvetsera zolankhula za Dr. Atupele Muluzi, aziwanso kuti ndithu mwa Dr. Atupele Muluzi muli utsogoleri. Anayankhula kunena kuti mmene ndalankhulira poyamba kuti palibe mfumu ina iliyonse imene amafuna kuti mmudzi mwawo muzikhala anthu akuba. Palibe kholo lina lililonse limene limafuna kuti mwana wawo aziyenda ndi munthu wosokoneza kapena munthu wakuba. Ndiye Dr. Atupele Muluzi anena kunena kuti inetu ndiyenda ndi Amalawi, ndipo ndimvetsera zimene angandiuze Amalawi, ndipo Amalawiwo ndi amene angandiuzeni zochita. M'Malawi muno, Amalawi muyang'ane, kodi chipani chakuti chili ndi mbiri yotani? Kodi chipani chakuti chili ndi mbiri yotani? Ndi zili ndi inu Amalawi kundiuza ine Atupele Muluzi kuti inu Atupele Muluzi pitani mukapange mgwirizano ndi chipani chakuti chakuti, chikhalire chipanicho chili ndi mbiri yakuba. Inu Atupele Muluzi pitani mukapange mgwirizano ndi chipani chakuti chakuti, chikhalire chipanicho chili ndi mbiri yoyipa kwa ife Amalawi. Kodi Amalawi mwamva bwanji mawu amenewa, kapena akupwetekani bwanji mawu amenewa? Palibe kholo limene lingamuuze mwana wake kuti inu mwana wanga ngati nakubereka ine, inuyo basi muziyenda ndi mwana wakuti wakuti ngakhale ali ndi khalidwe loyipa. Palibe kholo limene angauze mwana wake mawu oterewa. Ndiye ife Amalawi tione, kodi MCP ili ndi khalidwe la mtundu wanji kwa ife Amalawi? Kodi chipani cha DPP chili ndi khalidwe la mtundu wanji kwa ife Amalawi? Tiona kuti zipani ziwiri izi zili ndi khalidwe loyipa kwambiri kwa ife Amalawi. Chipani cha MCP ndi chipani cha nkhanza kwa Amalawi. Chipani cha MCP ndi chipani chakuba. Chipani cha MCP ndi chipani cha tsankho. Chipani cha MCP ndi chipani chakupha. Chipani cha MCP ndi chipani choyenda ndi zikwanje. Chipani cha MCP president ndi wolephera. Ndiye ife timtenge wolemekezeka Atupele Muluzi kuti inu Atupele Muluzi pitani mukapange mgwirizano ndi chipani cha MCP, ndipo inuyo mukakhale wachiwiri kumeneko. Kodi Amalawi ife dziko lathu tikulifunira zabwino? Iye inu Atupele Muluzi pitani mukapange mgwirizano ndi chipani cha DPP. Kumachita chipani cha DPP cho ndi chimene chaononga dziko lathu la Malawi. Chipani cha DPP chimayenda ndi zikwanje. Chipani cha DPP ndi chipani cha tsankho. Chipani cha DPP ndi chipani chotukwana. Chipani cha DPP ndi chipani chakupha. Ndiye timtenge wolemekezeka Atupele Muluzi, Atupele Muluzi inuyo mukapange mgwirizano ndi chipani cha DPP, ndipo mukakale kumbuyo kwa chipani cha DPP. Amalawi dziko lathu timalikonda, chifukwa pambiri ya dziko lathu la Malawi ngati pana abeda misonkho yochuluka ife Amalawi, ndiye ulamuliro wa Profesa Peter Mutharika. A Profesa Mutharika dziko lathu adaliwononga ndithu. Kwa munthu amene amalikonda dziko avomereza kuti ndithu ulamuliro wa Profesa Mutharika dziko lathu anawonongeka. Mtundu umodzi, mtundu umene umachokera, mtundu umene kuma, mtundu umene umachokera Peter Mutharika ndi mtundu womwe umene unali ndi mphamvu kuchita china chilichonse osamangidwa, osamenyedwa, osagendedwa, chifukwa choti ndi mtundu umene uchokera a president. Mtundu umene wa Peter Mutharika umayenda ndi zikwanje, anali ndi ufulu kuyenda kuvala ma t-shirt a DPP ndikukwera galimoto ya polisi, kuyenda ndi zikwanje kuchoka ku Thyolo ndikupita kukamenya anthu ku Lilongwe, kuchoka ku Thyolo ndikukamenya anthu ku Dowa, kuchoka ku Thyolo ndikukamenya anthu ku Karonga, ndipo osamangidwa, ndipo apolisi osapanga china chilichonse. Kodi apolisi wapanga chani ngati galimoto imenenso akweranso ndi apolisi omwewa? Ndiye funso limene atifunsa ife olemekezeka Atupele mzinong'ono kuti kodi Amalawi inuyo ndi amene mungandiuzeni zochita? Kodi inu Amalawi nditani? Amalawi, ineyo ndimamuopa Mulungu, ndipo ndikalankhulalankhula ndimapempha chikhululuko kwa muti Ambuye Mulungu atipaliza zake imene ndalakwisa, mundikhululukire, ndine cholengedwa chanu. Koma ine malankhulidwe wonse amene amayankhula olemekezeka Atupele Muluzi, chilichonse chimene amalankhula chimatiyimirira ife Amalawi. Chilichonse chimene amalankhula Dr. Atupele Muluzi chimatiyimirira ife Amalawi, ndiponso zimachita kuoneka kuti tituziona Atupele Muluzi chilichonse chimene akuchita, akuchita chifukwa cha ife Amalawi. Amalawi, dziko lathu la Malawi Dr. Profesa Mutharika ndithu adaliwononga. Mtundu umene amachokera Peter Mutharika unali ndi mphamvu kuposa mtundu wina uliwonse. Ndimamvera Amumba amalankhula kumawa kuno, anapanga interview pa MBC, amatsutsa zimene amalankhula president wa UTM Dr. Dalitso Kabambe. Atafunsa funso amalankhula kuti ineyo Amalawi mukasandisankha Ndizayenda wapansi kumapita maofisi a boma ku Capitol Hill, kumayenda wapansi kuchoka ku nyumba ya chifumu ndikupita ku Capitol Hill wapansi. Ndiye aka amumba amanena kuti kodi zikanakhala kuti amene aja amalankhula zoona, amene uja Reserve Bank, banki yayikulu kumene kumasungidwa misonkho ya Amalawi, inali m'manja mwawo, koma inu Amalawi, pali tsiku limene amuona akabambe akuyenda wapansi? Amayenda galimoto ya boma, chitetezo cha boma, ndipo amagona nyumba ya boma, amalambirira misonkho ya boma, chilichonse amachitidwa ndi boma. Akabambe nthawi imene amagwira ntchito ku Reserve Bank, ngakhale galimoto yake iye amasekulidwa ndi wantchito, amayendesedwa ndi wantchito. Palibe tsiku limene inu Amalawi mudaona akabambe akuyenda wapansi kupita ku Reserve Bank, palibe. Tsopano iyeyo ngati ku Reserve Bank amakanika kuyenda wapansi, ndiye angayende wapansi atakhala mtsogoleri wa dziko? Amalawi, Amalawi, chonde, ife tiye tilikonde dziko lathu la Malawi. Dr Atupele zimene amatanthauza kunena kuti kodi Amalawi inu, DPP munayichotsa mboma 2020 chifukwa zofoka zambiri zimene anali nazo a DPP, ndiye chingakhale cha nzeru inu Amalawi kumuuza Atupele Muluzi kuti akapange mgwirizano ndi chipani cholephera? Ife Amalawi pakati pano tikulira ndi ulamuliro wa MCP. Kodi chingakhale cha nzeru ife Amalawi kumuuza Atupele Muluzi kuti akapanga mgwirizano ndi MCP? Akabambe ali ndi mbiri yakuba, akabambe ali ndi mbiri yakuba ndipo akuyendera ku khoti. Ndife tingamuuza Atupele Muluzi, "Atupele Muluzi, inuyo mukapange mgwirizano ndi chipani cha UTM ndipo akabambe akakhale kutsogolo, inu Atupele Muluzi mukakhale wachiwiri wawo"? Ife Amalawi mutu, ifeyo dziko lathu timalikonda? Ifeyo Amalawi dziko lathu timalikonda? Kodi ndani amene angalole kuti nyumba yake daily muzilowedwa ndi anthu akuba? Kodi ndani amene angalole kuti business yake daily aziberedwa? Palibe. Amalawi, ifeyo dziko lathu lingatikomana ndi mavuto, kuzipatala mankhwala kulibe, sukulu yaulere inali yaulere, pakali pano anthu akuli ana daily kutenga ndalama chifukwa cha kuba, corruption. Ndiye ife Amalawi tiyeni timusankhire wolemekezeka Atupele Muluzi chochita. Ifeyo Amalawi tiye tigwirizane, timuuze Dr Atupele Muluzi kunena kuti mdziko lathu la Malawi ngati pali chipani chimene chilibe mbiri yakuba, chipani cha UDF, ndiye ndi chipani cha Aford. A Enoch Chihana alibe mbiri yoyipa dziko lathu la Malawi, sanayamba akhala nduna. Ndiponso chipani cha Aford ndi chipani chokha chimene chinati chonse ife Amalawi ku ulamuliro wa nkhanza wa MCP. Ife tiye tilikonde dziko lathu la Malawi, kuti Amalawi ifeyo ngati zipani, chipani cha DPP chikukula mtima, chipani cha MCP chikukula mtima, chipani cha UTM chikukula mtima, chipani cha Aford chikukula mtima, ifeyo Amalawi tiye timtemere mangolomera Atupele Muluzi. Atupele Muluzi, tayimani panokha. Ifeyo Amalawi, ifeyo Nsanje tukalonga voti yathu tikuvuta inuyo olemekezeka Atupele Muluzi. Finish story. Chifukwa chiyembekezo chathu ndi olemekezeka Atupele Muluzi. Amene akuyankhula zokomera Amalawi ndi olemekezeka Atupele Muluzi. Mawu achiwiri, anafunsidwa funso olemekezeka Atupele Muluzi ndi munthu wa ku Blantyre kunena kuti kodi inuyo Dr Atupele Muluzi, Amalawi akakupasani boma kuti mukhale president wa dziko, kodi sukulu yaulere izabwerera? Dr Atupele Muluzi anena kuti choyambilira boma langa, inu Amalawi mukazandivutani kukhala president wa dziko, choyambilira ndi kukonza chuma chathu. Amalawi, apatu pagona usogoleri. Amalawi to, apa pagona usogoleri, chifukwa akanakhala kuti Atupele Muluzi ndi munthu wabodza, afuna alankhule zosangalatsa kwa Amalawi, akanati, "Ah, musadandaule inu Amalawi, mukazandivotera sukulu zakhala yaulere." Koma Dr Atupele Muluzi anena kuti choyambilira, inu Amalawi mukandipasa mphamvu yolamulira dziko lathu la Malawi, choyambilira ndi kukonza chuma chathu chimene chawonongeka, then pamenepo tizakhale pansi ndikuona kuti kodi sukulu yathu ibwerere yaulere kapena titani. Amalawi, ndithudi Atupele Muluzi ndi mtsogoleri amene timamuyembekezera ife Amalawi. Zili ndi ife Amalawi kuzolowera kulira, zili ndi ife Amalawi kuzolowera kusankha anthu olephera, zili ndi ife Amalawi kuzolowera kununkha fodya, zili ndi ife Amalawi kumusankha munthu foti timakhala limodzi ku tchalichi. Koma